นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธะรัตนังธัมมะรัตนังสังฆะรัตนังเนี่ยมีมีខ្ញុំព្រះអង្គសូមលើកកម្បាំងអញ្ជើញនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះ ព្រះរតនត្រ័យទាំងបីមានព្រះពុទ្ធរតន៍ព្រះធម្មរតន៍និងព្រះសង្ឃរតន៍ដោយសេចក្តីគោរពកក់ក្រៃសព្វឆែកដោយក្រៃលែងនៅសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកសម្តេចព្រះសង្ឃនាយករងនិងព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ព្រះឋានានុក្រមហើយព្រះឋានានុត្តរៈគ្រប់ព្រះអង្គគ្រប់គ្រប់វត្តអារាមដោយសេចក្តីគោរពសក្ការៈនិងចម្រើនពរដល់អស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទ សម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដោយសេចក្តីរាប់អានផងដែរនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃ7កើតខែមករាឆ្នាំពុរកតស័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនឹងថ្ងៃអង្គារទី6ខែធ្នូគ្រិស្តសករាជ2016 នៅក្នុងវេលាឱកាសថ្ងៃនេះខ្ញុំកណានឹងបានឱកាសអរិយធានីនៅពុទ្ធធម៌មកសម្ដែងជាបន្តទៅទៀតដល់ការសម្ដែងនៅពុទ្ធធម៌របស់ខ្ញុំកណាគឺមកដល់ថ្ងៃនេះបានមកដល់ខ្សែអត្ថលេខ136នៅក្នុងខ្សែអត្ថនេះខ្ញុំកណានឹងអរិយធានីនៅព្រះធម៌មកសម្ដែងជាបន្តទៅទៀតតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងនៅក្នុងគម្ពីរធម្មបទនិងបានបើកវគ្គ นะในขนมไทยนี่คือชมกะนาหนึ่งอริยตนีนั้นเปรียกเกียธามวยกันไล่แต่ได้เปรียดมีนพระพิเอพระองค์ตรงวันตราประกาศสมดายท่าเวียนดิจูเวียนังแพะยังแม่งแกงอัปปะสัตว์เท้ามหัตถโนวิสังจีวิโตกามาเวะปาปานิปะเรวัจเจยีดาวนักนองเปรียกเกียธานิได้นักนอง កំពីធម្មបត្តិណែព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាវានិជោវៈភយ៉ាងមេកន្តិឥបាំងធម្មទេសនាសថាចេតវនេវិហរន្តោមហាធនៈវានិជាងអរិយភកថេសិដោយនៅក្នុងសម័យកាលនោះឯងគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអង្គទ្រង់គួងនិងប្រកដីទៅក្នុងវចិត្តពុនហើយក៏ព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងនៅពុទ្ធធម៌ទេសនាដល់ មហាធនៈវានិច្ចគឺបានទៅដល់ណាពៀនិចអ្នកមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនណាព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងប្រុសចំពោះពៀនិចអ្នកមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនហ្នឹងដោយលើកឡើងជាគាថាក៏ដូចណាដែលព្រះឌុមៀនពុភិព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងយ៉ាងនេះជារឿយៗនឹងដូចជានៅក្នុងសម័យថ្ងៃនោះដែរព្រះឌុមៀនពុភិព្រះអង្គទ្រង់បានត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងថា តាសកិរវានិជ្ជសកិហេបัญចសតាចោរាអោតារង្គវេសនាអោតារង្គអ្នកលភង្សកគឺបានលើថាចោរារីពពុអ្នកចោរទាំងឡាយបัญចសតាមានប្រមាណ500នឹងស្វែងរកឱកាសដើម្បីប្លន់នៅទ្រព្យសម្បត្តិនៅក្នុងផ្ទះរបស់ពីនិច ปันไตมันมีนึกเอากะเนี่ยเอาตารังเนี่ยแหละพังศอกมันปันไตมันบานนึกเอากะดำใบหนึ่งโจลหนึ่งโจลลุยนุตีหนึ่งอะปะเรเนี่ยสะมะเยเนี่ยสาวเวียนิโจปัญจะสะกะดาสตานิพันเดสะปอเรทวาพิโคนังเอาเราจะไปเสะอายังอะโสกัทธานำเม นังเวียนิเจียยะเกชามิเยอายะตังทานังกันโตกามาเตนักกัมมันโตเมกิภคายะเนี่ยเกเลมิสันไตเตนังโดยสมัยไงเจียกังกรายบอกนั้นคืออะปะเรเนี่ยสามัยเยนั้นสมัยไงเจียกังกรายบอกนั้นเปลี่ยนเด็กนุ้ยคือนังเมียนกาตุก នៅទ្រព្យសម្បត្តិរបស់គាត់នឹងគឺនៅក្នុងប្រទេសនឹងប្រមាណ500ដុល្លារពេញទាំងហើយក៏បាននឹងធ្វើដំណើរបរទៅនឹងហើយក៏ឲ្យគេប្រាប់ដល់ពិខុសទាំងឡាយថាពួកយើងនឹងទៅកាន់នៅទីឯណោះដើម្បីធ្វើជំនួញ
vì đấy chẳng á chẳng đực nông sầm ai nô đá thì nâng bị khổ của màn tiền pram rồi on nô của phong đai nâng hơi biển đấy nâng cổ bàn nâng sai đầm đăng tha và sân bay chỉ lục mà cha on nam miền bẩm non đi muốn tự can tì nô sôm lục mà cha tự ngon nô đi muốn đằng riệp chấm hơi đằng chi chỉnh từ nâng minh lục ba tự đòi phật khả ha đực nông vì lý đực nông thưa đực nông cả thưa đồng nào đồng tiền để chân được trong sầm ấy ngay nội đại thiên miên bị khó của bạn pram rồi ru thiên của bạn đặt sạp nơi đậm đăng đó hai của bạn định muốn tới chiều buổi nâng vụ biển này nâng đại thế này ai chào của bạn pram rồi ru tiếng nước của bạn đang buồn miên tha biển này nô tranh đậm nào tự hào nước của bạn tự buồn tẻ chăm plon lực nóng đòn bầy đỏ cả mùi nhưng chỗ này miệt biển này nâng bàn tự hào nâng có chốc xâm rạng được nông sọc mùi nâng có bài mọt bề trên của bàn nâng chặt chạy nơi vì hà nạc tiếng lai miền cô nâng rực tè nâng chỉ đam rùi rò hai nên thoai được bậc khả ha đo nâng bị khổ xong tiếng nô nâng ai nâng được nông ca thua đồng nào từ nâng ai cho mạnh bạc nâng được nông dạng ca bảo an bì bày thằng ấy nâng nông bê để thua đồng nào nâng tư chỗ này ai bộ phụ trao tầng ngọt nông tiên cả đại biển này nâng ấy đến chốc sầm ra du bì trên tới nè đòi luôn nâng cái thà nè nơi tì ni mình bàn khơi nơi vụ biển này so nâng của ban pra nâng bỏ ra mà nè nâng pra nâng bỏ ra mà nè để chỉ còn chờ này chào nâng thiên pra từ nâng đòi bừng cuộc nè pra thá ai châu tới hơi chỗ đăng nữ nữ ngay giữa ti trên đầm na rồi bỏ biển này nụ hơi về để đăng nè nữ nông bị liên nữ nông ngay đại biển này nụ trên nụ chỗ nè ta lọc một bình nè chẳng tới nó bỏ ra nó của ba thôi đầm na từ đó sọc nụ hơi trên ba xu nó bỏ ra đang chia sầm lạnh mà nè tha mà nè sầm lạnh ca ná từ biển này đang trên đầm na nâng xâm lạnh nóng của bạn cho lòi tha và bạn bị bày thằng ngày tiết nâng bị nịch nâng đừng thua đồng nào hao đến nâng hơi của bạn xu thay ấy cho nè ấy nâng xu đồng bày ở vầy bị nịch để chia xâm lạnh mà nè xâm lạnh mà nè tin á nâng bạn xu từ đó bờ rò để thay cho và chia vào chẳng thà nè ấy nâng đã xu nâng bà nhà nâng đồng bày ở vầy đài kia nó bờ rò nó của bạn bạp xâm lạnh cho thà bụt chóng nâng cứ chia cháo bà mà rồi nè nâng nâng bôn nè nực nông bày mũi đồng bày plan biển này này nâng cho nên ai sầm lạnh nâng có ba bộ thai a ba đứa cháu này ai châu tới cho biển này nâng chân đầm nào chạp chạp ấy lời này hai chân tới nâng nâng bộ ra nâng có ba tới hai đói kết thả ta dương cu hàm khoát nữ bụ cháu rư bụ biển này nâng kết đời luôn ấy nâng thả cu tại hàm khoát nữ bụ cháu rư có bụ biển này nàng bỏ ra để chia sầm lạnh được nông sọc trong tiền chân tới tiền nâng sầm lạnh nâng của bạn sầm lạnh chân tha ta miên bị giao cho quay đòi dương đòi ca pháp đồng năng đòi một bụi trao nô nâng nực nông bị khổ tặng lại của bạn pram rồi ru để chân châm chỉ vật đòi hạ sai được biển này dương nâng ao đồng năng đòi biển này vinh nhưng hỏi đứng của ban từ căn sầm đẻ rồi bỏ biển này thôi của su thà cả na lục mẹ cha đang chân đồng nào tới biển này những của pram thay nên sau bảy ngày tiền chẳng tới nó có ban pô nên nè có ban pô từ càng biển định nâng tha chồ nâng thưa đồng chồ tờ chồ nè nâng thưa tạm biệt trong ban lữ tha nè nơi khẳng bây ra khẳng một nâng cử miên chào và ban pram rồi nè nâng đẹp pô nè nâng nông bây đó cả mùi nâng đối chứ này xôm lục nâng cổng á thưa đồng na từ ấy nàng chẳng bị nịch từ xu cho hai đầu ấy thấp anh chị nẹt đăng thẻ miền chào na nơi pool nơi nông bảy cả nắng bởi đó nó có ba pram thai khi trong miền sầm lạnh mà nẹt được nông cầm chào được nô hay khi trong nó có đăng bị pro à sai nơi chào đây được nông và sầm lạnh như nó bao khi trong được nông cầm chào nắng ba như vậy pram nàng bị nịch những thả bà được nó ta miền bị giàu giàu ấy nói dương nàng đào cà trên đồng na bị tì ni nên hơi có để nơi tì nô hơi nâng dương ta lọc từ tiêu bình nô nâng đức nông ca để biển định nó tiên nâng bằng ai bằng ông dù bê tư nâng chào tiền nô nâng có bà nâng bỏ rõ tên ao tư nâng mà đoàn tiên tiên nâng bỏ rõ nâng có nâng bàn một đo tì nô hơi nâng hơi có bàn xu xâm lanh đại nực nông sọc nâng có bàn đăng tầm năng có bàn được bà bộ bụi chào nâng tha bàn lưu tha nâng biển định nâng ta lọc từ tiêu bình chẳng phụ chào nóng cổ sẽ đạp được biển đâu hai của ban tranh đồng nào bị đo bệnh nông tử
nâng chân bị đòn bầy nâng anh tự stẹt nâng nợ cái bài pleasure đợt tây tiệt nâng chân cả để stẹt chạm biển này nâng u p của bà nâng bộ ro nô ảo tơ can nâng sầm nè rồi bỏ sầm lạnh nâng mà đòn tiệt nâng sầm lạnh nô cổ đằng thà phụ chào đằng anh stẹt được nông tin nô hỏi nâng có bàn pram biển này thà nâng nâng có bàn pram tơ đòn bộ biển này nâng nâng hơi biển này nâng có cơ tha nâng sông bay thì dương được nông tin nị nâng cổ nè mình miền ca khoa khá đó vậy đai bao đuổi chứ nó dương nâng mình tơ khang na tiếng ọt dương nâng nơi ta được nông tì ni nâng bà na chẳng tới có kết hạ mình thua đồng na tơ ti được tê ti nâng của miền ca xoay được nông tì nâng tơ đòi ca kết nâng đuổi chứ này hỏi nâng của bạn tất cả xâm nạc rồi bọc phụ vị khổ tận lai hỏi của bạn bảo thao bọc bên lùng mình cha đó chùm ra hơn bạn lưu thà nâng bảo phụ cháu để miền bảo mạng phạm rồi nâng cứ miền bẩm nón nâng phlon trong một cảm na nàng hai cô bàn buôn nữ ai cái bài pleasure nè cái bài pleasure mũi nữ ai khai một cái nào nàng chẳng tới nước về để bàn đằng đằng cô nè đằng đường ra chẳng tới đằng nè cô bàn làm tờ báo bị cô đằng thả ai lấy nick xong bậc cả nà nàng cứ miên bẩm nón tờ báo tờ tiền quên nàng chẳng tới đằng ca để buôn nè tè đó bỏ bỏ bụi chào đằng cô mình bàn đôi bẩm nón nâng chẳng tới nâng đã được nông cả đại pin nộp đại đến nhà đào nâng ca su sọc tô cầm pì nâng mà biển nịch nâng phong đòi ca sầm ra được nông tì nô nâng hay bộ phụ này lục mà cha tiếng lại nâng đại từ nâng mà biển nịch nâng su thả ta lục mà cha nâng miên bẩm non nè trong nị môn từ tì nà nâng có nị môn từ tam sẽ đây bên chất là bo nè lục mà cha để cho nàng chân tớ về nó là vị khổ đến của bạn bồ tha chấm ran bồ ba đuổi cho nó bùa tham ăn nâng tơ lọc tự quên nâng lục bậc lang nâng lìa vị này nâng niệm môn tự can công sa và thay nâng về để tự đo vật chất tự bồn hai nâng của bạn thoại bằng cung về đủ biên bậc phía hai cuối được nông ti đời xong cua nâng hai ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលឃើញនឹងពុទ្ធភិក្ខុប្រមាណ 560រូបមកនឹងក៏ព្រះអង្គសុថាមនីលភិក្ខុទាំងឡាយអ្នកទាំងឡាយមិនបានទៅជាមួយពីនិចនឹងដែលអ្នកមានត្រកចរន្តទេឬនឹងពុទ្ធភិក្ខុក៏បានក្រាបទូលថាខ្ញុំប្រកាសណាព្រះអង្គខ្ញុំនឹងមិនបានទៅទេពីព្រោះថាពួកចៅនឹងគឺពូនស្ទាក់នៅក្បែរផ្លូវទាំង 2 ណាទាំងផ្លូវត្រឡប់មកនឹងផ្លូវទៅត្រូវធ្វើដំណើរទៅណាគឺនៅក្នុងផ្លូវទាំង 2ខាងដើម្បីផ្លន់ពីនិចដែលមានត្រកច្រើនព្រោះហេតុនោះទើបពីនិចនឹងគាត់ណាស្ទាក់ណាបណ្ឌិតថាស្ទាក់ស្ទើមិនទៅទីណានោះទេគឺនៅមួយកន្លែងនឹងណានៅក្នុងទីកន្លែងដែលខ្លួននឹងអាស្រ័យនៅនឹងចំណែកឯពួកខ្ញុំព្រះអង្គនឹងលានៅមហាពីនិចនឹងត្រឡប់វិញទើបព្រះអង្គត្រាស់ថាមនីលភិក្ខុទាំងឡាយពីនិចដែលមានត្រកច្រើនរមែងជាវៀងនៅផ
nâng ruột nơi có rồi bệnh viết được nam phước đó khăn khá ba đai nâng sông bay đại bị khổ nụ triệp thà phục bay đôi chiếc lâu đại bộ phụ trao chạm xe nâng cú tệ vi ẩm bơ nơi cọ tranh nâng tự bệnh đồ miên bộ phía nâng bọn nè trôn bàn trang bạc ca sông đại viên đi chú vẹt phẻ giang nè mẹ kèng áp bảo sát thao mà hát tình nô vị sang chí vì tổ ca màu vẹt bạc bà nị bạc để hoài chế dây bộ cù lưu chi huyền bạc từng lai ảo đôi chia biến định đại miên trọc chán tai miên khỉa tạch chi huyền nộp lâu đại miên phấy bộ lưu lâu đại cù ở bầy khai ảo đôi chia bộ rõ nẹ bạc thân rô nơ chia sọc nè cứ bạn nào rồi nơi nước bố cứ cả rồi nơi chỉ sóc hao chia viếng nơi làm bước được nó đây nè chắc nước đông nè viên để chu quẹt để giang mẹ kiêng cứ bạn đỏ lớn đại bảo cọp đòi đừng xịt đây phải kha nên cứ mua thẻ chia phải đại chủng bộ một bị pro thẻ chia lớn đại men bộ bộ chào nâng ai nè nơi chạm tiền nâng chạm plon nâng hay nè biển này đại chuyện này miền trọc tràn tai miền khnhiệt tịch nâng chuyện này miền bàng nhá chuyện này miền bàng nhá để chi viên được nông lơ đại bậc con tự đòi pay tiền lãi được nông ti chụp buộc một dạng na nâng nẹt trời ca nâng ruột nơi đòi sự đầy sóc nâng rồi mình viên được tham bự
nè rồi mình viên ở tham tư hai bệnh tật tiền lai để chuyện đẹp việt trang được cao mặc rõ tiền lai sồn bay nè miền bẩm an tịch nông cổ miền cao việt trang ông pi nè nè trên trang ông pi lợi đại vật còn đợi hay miền trao đợi hay ấy chịu đau ông chân nâng bị cọt nè nâng miền dịch đây nâng khai nợ ông pi ba tiền lai nông cổ bay việt trang đôi chịu tham tư chân rước ở thà vì cha đôi chị nâng ca cái chân ông bị lơ đai và con tự đau y nâng thầy chẳng lai để miền trao để chị trao đập thầy nâng cứ nè lơ đai và con đòi trao đập thầy ấy chị đau nâng cứ con bay nâng bia nâng con bay nâng cái chân ông bị lơ đai và con tự đau y nè xịt đây thầy khai chẳng ở nội ai anh chân chàng nam bệnh nâng cao luôn nữ rồi bỏ dương tận lai để vợ ông trôn sầm đai nâng thang vị sang chỉ bị tọt ca mà quẹ là bộ quân nẹ miền pratana trong luôn nữ dương dù nẹ quật bấy quyên nữ nam bự nhưng vì rồi tận tham bự tận lai nâng bờ nà dương mạnh bàn school nà dương mạnh bàn thu ơi bậc cọp chợ cho ba được nông nam bự tê ca đa dục bậc đại nè nực nòng một đồng bào chẳng nà cái đây đã mở lớp bàn tay để miền đồng bào cái đây rồi than lẹp chỗ tôi nực nòng bồng bồng coi chẳng nà cái đây bảo dương nè mình chia riêng trong bảy gia chẳng ní có đồng đó nơi sự đây làm chưa mình khan chẳng nà mình bảo dương cu về cha nè nực nằm bự bán cư rồi nè ở đôi chị cao về cha nực nòng bồng bự ba được như này đây chẳng rương ra đại dương cu kết để dương cu bị cha đó nà rồi nực nòng nằng thấy tương lai đại đừng thấy để cao bông vì tham bự nâng rưỡi ta thấy để cao bông vì cháo để dương cu vì cha nâng nè cháo nè để thua đồng nào từ nước đồng bay nâng để bậc cọp đời cháo nè để bậc cọp nâng được nông ca nâng trong plan ở trong sầm bát đó ba mà ha bị này dạng na cái đấy đúng miền ca kết chia diêm tay mình ban sầm rạch hai đấy ban là mình ban sầm rạch vì nó ta mà ha bị này nâng lục bàn đằng này lục bàn đằng thả play đây bậc cọp đội thấy dần đấy anh mà anh mình cua thua đậm nào thế giang nam mình sát lục từng lái cầu cua kết bị chào đậm này chân đây thả đậm play đa đây bậc cọp đau sực đây đậm ba play đa đây bậc cọp tự đau ba từng lái anh mà anh mình cua bậc đệ thế đậm mình cua bậc cọp ở ca miền được nông sơn an đối nói thế chân ca bậc đệ đậm ca miền nơi vô thì sao mà lại sơn ca ra chẳng nên chia rơi rơi đậm bậc đệ tới đậm bị vía trăm ở vía ba nơi nè đại cao lang rước tham bận toàn cao lang đứng ao kết chân nhập bì khan sơn đan giang na nâng quyền nhu chun tận lai đại lục chuyện đẹp miền nữ nâng cụm đất miền phái nha được nông ca bị cha dắt ra na giang đi chỉ rui rui tay tệ nè chia diêm đam bay ở kết hot ông pi nè ba tận lai nâng rước tham ông pơ đại chi ác của so tận lai bận ao nè thật được nông khan sơn đan to tự tin đầu tế đang chẳng đã nhận dấu bật bò để sát cả đa quân bị cha ấy chẳng là ấy chỉ đang cả đây đang từ đang ở chỗ ba đã được nông đã hai chị ti tăng đại ở cao lang này ba bà của sao tương lai đang cao thưa đồng nào được nông lục này tăng để bậc cọp đòi thầy bậc cọp đòi xích đây khai rằng đi chị hoa mà đa vận tay bờ dương mình miền ba nha được nông cao tay đây bị cha đòi na tê tăng tay bậc cọp được nông thầy nó chỉ rơi rơi tăng để đo đỡ xích đây tôi cầu nguyện tình yêu rằng nó chỉ rơi rơi vận tay bờ dương miền cũng nên miền đặng ba nha được nông cao bị cha đòi na đang tập lời nô mình cu đã chị ti rước ở thà pleasure anh nó có ăn mà anh mình cua từ lọc cào đáy nặng miên cầm đất kết bị cha rồi này thà để dương cua tại kết chân ông pi nè pleasure từng lại đây bà con từ đầu nặng thầy từng lại để miên trao đập thầy ấy chỉ đam chẳng đi chỉ lười lười được nông ca nặng bà bệnh tư được nông chỉ vật phải chăm ngay rồi bỏ dương nâng giang nam vào đáy nặng cua tại bà bệnh được nông này vô thì sao mà nè ska ra cứ miên prai nha được nông ca bị cha rồi này chẳng đi nè chỉ lười lười được nông ca bà bệnh chẳng đi chỉ rồi rồi cứ đồng bay chồng ra nợ bon nhỉ chồng ra nợ cột xa bị đô thật nam tư cái đây rước cái tháp lâu đây bà con đòi chào giang na chị nam cái đây tay tay thua ở dương nâng đo nơi sự cái đây tận tục cái quyền tình yêu chi mình khang được nông ca nâng bậc predator này chỉ vật bên trong thay nâng cổ nâng ca thua đồng nào rồi bỏ dương nó cứ thua đồng nào đôi chia nè biên này nè để miền tròn ra chân nè từ miền ca bị cha đồng nào giang đi từ kịch chân nhất hot nâng ông pi hay đằng lại để bà con ca lang được nông lục đôi chia nè chia hát để thua ở dương nâng anh đo
sạch đầy tục ở quê tình đi nâng cao của bệnh tư nâng cao phát đệ bát ở bó sát lô để ai viên cha nâng ẩm phơ để chi ác của xoa tương lai nâng cao của bệnh giảng đi chỉ rưỡi rưỡi nâng cư đâm bay nè đâm bay viên cha được nâng ẩm phơ đài nè mình ao dư nâng ái trí ó được nâng ác của xoa là cam xem xem nè được nâng cao cái đấy được nâng nâng viên cha cái đấy thì cứ thay của bệnh tư tự tạm lời chất ấy chỉ làm cái đấy nâng cư nè viên bằng cháu nâng á tự gọt bay miền bà nhà chẳng an bọn trong sống này thay ao đôi chỉ biển địch nâng ái cư miền bà nhà được nâng cà nâng viên bằng chân ông viên lời đại bà gọt đòi phê tương lai rứ có bọn trong sống này thay gọt bay viên nè gọt bay viên cha nữ thân nam bự nè phụ cư bộ rõ ai nà cái đây sẽ trai ai nà cái đây đời miên bộ non nâng trong ao chỉ vật rồi nơi dân dư nâng ánh cư quả bấy nè quý cha nữ thân nam bự tới chỉ vật rồi bỏ nè bộ rõ sẽ trai nôn ánh nâng miên chỉ vật rồi nơi dân dư chia mình khác anh chẳng bạn đã và ông trong sống này đời miên Obama nè nơi bộ cô đề nè trong miên chỉ vật rồi nơi dân dư hai bà thân nam vì chân nhóm vì nè thân nam bự nâng có và ông trong sống này bị chia tha đôi chân lỡ ba tay rồi bỏ dương chân nè đôi chân lỡ ba tay rồi bỏ dương ấy chưa đau cái đây đây nè về đồ miền bờ biển đang bọn trung sầm lại tham bảo sân chỉ nè nơi lơ bạt đầy đồ bò dương á nè nơi lơ bạt đầy đồ bò dương nè ấy nè mình miền đồng bài phong rước ở tham mình miền mốc đồ bua ai nà phong á phía nà để nè dương vô tham bư nâng ấy tự đạ lơ nâng cư nè tham bư nâng mình ai chìm cho tới bàn đi nè mình ai chìm cho tới bàn đi nè để bọn trung nè sầm lại để được nông nè về kia tham muối đến bọn trung sầm lại tha đừng đừng pa nằm hệ chế về đôn niệm sẽ hạ đây giả pa để đau vị sáng niệm về nắng vị saman nội tế nạp thể ta tăng a cộng bát tào nè đau được nông về kia tháng đi đại được nông sớm ai nè ngày nông đá cứ về sớm ăn sam phật lấy lương còn truồng nè cuồng à say được nông quạt về lộ quan nè nơi nông quật về lũ quật nâng đòi bọn trong sầm này nè nữ bệ kia tha nâng cư bờ rốt chung bùa nè bỏ ra mà nè nè chung bùa bỏ ra mà nè nâng cột cho mọi thá nè nâng cốc cả đạc mật nè chỉ priếm hết nên bỏ ra mà nè nâng cư chỉ priếm nâng à nâng cột cho mọi thá cốc cả đạc mật nâng cư đòi rừng ra nâng cư lực nông về sao và lấy lục bàn sầm đại tha nâng đi chưa kể hê kể đây có nâng sẽ thế thì đá vẽ dập bà ta sát ta phu mi ca sát và sa te sát nâng ụ bà rệ kiếp hê a ra cả là thà yết e căng bà rệ cha rệ căng tật hóa mê ta bệ tàu hê vi sẽ dạ mê nô e cả tì và sang sai dân là hạ sạ mê dê bà tạ bà nê nê an tạ vị nè an tạ vị thắng ao lao kèn tay ao lao kèn tay bằng chạ ba sạc sạ tà ni bằng chạ sô lạc sạ tà ni ạ tìa dị mị kì vẹ tật thoa chi vẹ mẹ năng ế căng cốc đạo mật tăng niềm mẹ đừng đau được nông rừng ra đà bàn sụp đánh hơi được nông đã công rì chữ cứ cư mên để thị đa đây sự thay mà nè để nâng vị dạp bà ta bàn đò hơi nữ vây nâng vô cư chùm ra nữ vây nâng đâm bây nè vô cư nè sự thay nâng ai đẹp xa nữ côn xây từ việt đà bây đà nâng anh phục quân nữ sự thay bẩm ra bẩm ra mà nè nâng anh ơi nè từ nữ nông nè bình tục ai đó khẳng lớn nây và sát đầy mên nè chôn bàm bì nè vô cư nữ nông và sát nâng cư nữ nông chôn tí bàm bì nè nữ nông chôn tí bàm bì nâng nè nước nông bị liệt ngay rồi xì mùi nấng nè nhiệt nấng có ban có lấy mưa nấng tự đào thọ để nấng cứ mưa tự ta bừng uổi nấng có ban khơi biển mà rực mà nè nấng chỉ muốn tha cốc cả đại mật đại can ẩn tiệt nấng có ban làm rối nấng nu làm rồi nè can nu làm rối nấng ẩn tiệt nấng anh để miến bảo mà nấng làm rồi nấng phong đài nè đam bay bập bênh đang chỉ vật bổ cử cả chín trăm nơi chỉ vật nâng cử đau sầm lạp nơi sạt mà rực nâng hơi cổ nâng lơ đạn nâng lơ đạn tè bò cho tới can bèn nô cô đam bay lụt nơi sạt nhưng cổ miên chặt pro thì bò chụp bò biển bay nô nâng bàn ao nơi bàn nà ca nâng anh tư sự tây bầm ra hơi bình chun nè nơi sự tây nâng đau tiệt tha niên chồn nón nơi bàn nà ca nấy tự ao bỏ ra nô
hơi có su ở đăng thể quát nâng tà lọc từ vĩnh nè ngày nà rư cỡ thai nâng một vĩnh được nằm ngày nà nâng anh chân sự trí bỏm ra nâng có ban thơ nâng tự tam bật đam mở bò nâng thị đa sẽ thầy nâng tiên của bạn ai nâng bật đà ca nâng đo phim mở đất nô hai của bạn su thai ca ná lúc nâng tà lọc từ vĩnh về nâng có trào thai ngày ní dương lụ sạch ở hai dương nâng chân tự tam thuyết để mua ai nông bị bật lầm nên sự trái bóng ra nó có bàn sẽ đạt được biệt đài nâng nê bệnh nâng bàn bồn bạp hỏi nó có tờ lọc mộc bạp tờ đó nâng sẽ thay thị đà nâng huynh nâng hỏi sẽ thay thị đà nâng có biệt đài bàn bàn sẽ đạt nơi đụng nâng đài sự trái bóng ra rất bạp hỏi nó có bàn nâng dịp chom nâng dụng bột ấy bộ mô dụng bột ấy chom chìa huynh chìa thân lọi chìa nè và đã bắt đầu bỏ khuôn bồn tiền cường áp hẹn nè để khuôn ai được cho tự ba nên sẽ sắp đọc nơi xung bột cha nâng cực đi được ôm chênh bì bây ở chênh bì tiền nâng ánh tăng bì bật lâm đại tử thua đuôi chìa nâng tự can nây cùng buông tất chiều mùi nâng bộ bụi niếng tìa xây nâng đại bế tử đó tin nông ai có bàn nâng cho rôn trăm đồng na nây ca một đó rồi bỏ nì bền nâng trong này ai để nì bền nâng cổ bàn bò rồi tê chênh tự tăng bì bật lâm nô cổ họ đã trong này niềng của ta nằm từ tam nằm hàng cầu niềng bạn đào từ hàng cầu nằm niềng nó của nằm bố cứ biển nó của bạn thôi đồng nào từ nằm hơi được trong cái nạp pin nốt đấy nè niềng đại bạn thôi đồng nào từ tam cầu này biển nè để bị đua thẻ công cái nạp pin nó cứ pin được trong số máy thay nốt đấy đại bạn thôi đồng nào nâng bì mùi thay từ mùi thay từ tam để biến là bỏ rõ nóng của bạn thôi đồng nào tới chứ mùi kia nâng có phong đai nè chẳng cả thôi đồng nào rồi bỏ sẽ thay thì đa nâng đòi từ tam kháng cao y nây bỏ rõ chỉ biến nâng bì để thuận niên thôi đồng nào tới nâng có cái đạo mật nâng có bạn khởi nâng bạn khởi niên đòi tam cao nâng có bạn su tha nâng sống ổn tốt nhóm nâng mật bạn sủa thà niên chia thì đa rồi bỏ nẻ nà tế ta niên nâng thôi đồng nào màu tam nhóm nâng đòi hay đối với bạn chia nè khởi niên nâng chơi tại thưa đồng na tam cầu trong chia rưỡi rưỡi ta niên miên bẩm non quấy rưỡi của miên cạch cạch đài chẳng từ nó có niên nó có bàn soi làm tha lục mặt bàn hai trong một tế cứ trong nó cứ miên bẩm non một tam lục nó cứ chỉ thoa mặt đà nàng cứ thưa đồng na bảo nó cứ nè bị đua thả ca bị đào lời nó cứ niên nó anh cứ miên bẩm non nè sao lại bình chất nông nặng cọc cả đạm mật nâng chân đừng chân từ nóng của miền nâng cao với nâng vùng quay cho nó bọc luôn nâng anh thua đồng na trên bậc tam nè cọc cả đạm mật ấy dạng đi chia rưỡi rưỡi từ chân nâng nông ca thua đồng na được nông ca của bệnh nè dạng đi chia rưỡi rưỡi trên đồng ba nè niềng nâng của đòi ca sạch lành bình chân chân tứ nè chân tứ nè được nông cả đạp pin đầu tiên pin nông bay mình bàn chỉ lo giờ bay to từ tiết cuối nghiệp nâng ánh mũi sừng tụ nâng hai cơ bàn bo được tay to từ tiền từ nâng từ đi được nông cả đạp để toàn thôi đồng nào to từ tiền nó có ban su niềng tiền nâng chân tứ su dạng đi chỉ rưỡi rưỡi chân tứ nè đòi nâng ca đại hàm khót nữ niên dạng đi dạng núi đôi và ca xem xây nhảy nâng mình ban nè vì đại niên nâng anh ban thôi đồng nào mà đo ti đồ bọc luôn chân tư đôi ca hàm khót nâng đại bịa xong đây ấy dạng na chế đam xem xây hơi đúng cô nè hàm khót niên mình bảo sạp đồ hốt từ đó ca thôi đồng nào đồ bọc bình bình nâng niên nâng anh một đó nâng xong nạ đồ bọc luôn nâng từ đằng nè nơi sẽ đây bật đứng chia mình to từ tiên nâng ca để niềm một ni cử một đầm bấy nè luôn cử gọt miền nơi sẽ đây sáng say được nông sẽ đây được nông phải giỏi ấy được tê tê nâng hay được nông cái nạp pin nộp lại nâng pin để niềm lại anh thua đồng nào mò hai nâng nè biển đầy một thằng cục cả đạm mật nâng cô nè bệnh nhân đã lừa được tay thua độc nào mà bệnh to từ chỗ này ai miệt đa nâng bệnh đa độc bò niêng nâng cổ nâng ban bệnh chia nâng ban ao bệnh chia nà nơi bộ phụ này mà nốt tiếng lai nhé ban bệnh chia nơi bộ phụ này nâng mà nốt tiếng lai đây chuyện nẹp bỏ ra nông ỏi rốt nữ niêng nâng ai cục sọc ti còn lại tiếng ọc nâng phần tay tôi chỉ ca prang prang xoay như rốt dạng na có đòi nó cứ rốt mình khơi nè cứ rốt mình khơi nâng niềm đầu tế nâng có sống qua tha niềm quả hai chỉ nâng slap hai nè mịt đà bạch đà rồi bà
thì đa sẽ thầy nó nói xong quân thả niệm nó cứ làm tự hào chẳng có ban thôi phò tiền nè hai tham mắt tất cả phò nó về bậc kinh đạo bậc sang nè đòi xong quân thả con đã bỏ quạt nó làm chẳng tử nhận phở thở phò đã bị đừng mà nục làm đừng đừng hãy niệm nè thì đa sẽ thầy nó có ban thôi đậm nào tới chụp mùi biển để chúng ta có cả đặt mật đừng hai cái nơi rùm rồi chụp mùi đừng đi biển đồ đồ hốt đang miền côn và man vùng bờ nẹt rồi miền côn và man vùng bờ nẹt tới hay đợt nông cà đài đừng bật chân nô ấy chụp ra quay hỏi đừng niên cổ nè trong ban nè bộ cứ chọn bàn bọt tiếng ọt nụ nâng đòi nè cường nè đòi cường tiếng lại nâng anh cực tiền nè cứ bộ cứ nè chọn nòm nữ con tiếng lại nâng anh một tiền huynh nè một tiền đòi nè ở bộ mà đài nó có phong đá nâng hơi nâng nâng ngay chia bình to tự tin nâng không biết sao bà lấy nâng lô bàn sập đài tha à thể cả tị và sang xa tha bà chô xa xa bày dê lô căng vô lô còn tao có cả đạm mật tăng xa bọt tăng xa sốt nệ sáng át tà nào nhân nệ chia là xa át tà nào bà vật thăng tị xoa cần nụ kháo ê còn tệ đừng u bả thiền hình tao tề sáng sao ta bắt từ miệng kẻ xa u bả ni sĩ dâm ti xoa bà tao vẹ bắt tại chơi và đạp mê tìa diện ta xa ta xa thà năng a cầm mê xe nè cứ được nông quy liệt ngày mùi nâng à thê cả tị và sáng được nông quy liệt ngày mùi xa thà đi bế xa mà xa mô chìa mê cha nâng ảo lao kênh tao bỏ ông truông bỏ mơ mơ nè nâng nữ ô bạc đi xây rồi bỏ sạp lộ nè bố tư bạc cho xe sạc sạc mà dễ nâng cư nực nông nè vị lia tiếp lư nâng cổ bọn trung bàn bị cha đã nà mơ tất hơi nữ nè khơi nữ các cổ độc mật cốc cổ đạc mật tăng nâng cư cốc cổ đạc bềm nâng nè bồm tiền bọt nâng sạc bọt tăng bồm tiền bọt nè prom tiền bớt sạc sọt để sáng prom tiền côn và xa cho được nông sầm nàng nhiên cứ bẻ nhiên rồi bỏ bỏ đòi truông bị cha rồi nát to từ tiệt tha ta miền hai đầu quay nó nè đại triệt hết đại ao prem prom tiền bớt prom tiền côn và xa đứng rồi chỉ đẹp miền nơi ông bạn này say nè đòi thời nơi ông bạn này say nãy chôn từng ngọn đâu hơi nông truông cổ nằm nè bà đam đã đòi ba nâng chạy vò nâng anh tự can ti đài đạo tiệt đã bò tiền tiền nô nâng tăng pi bần lầm từ nè nâng hơi được nông ngay nô đại tên sùng bay nâng tài nâng sát mà rực mùi nâng có mình ban cho bần tiệt đã nâng tăng ti vợ sáng pa xe bòn thố ê cả bị cụ bẹt ni hào sẹ nè được nông ngay nô anh tên sùng bay tai mà rực mùi nè sống bay tay mà được mùi nâng ấy có mình ban cho ăn tiệt rồi bỏ tiền nộp đài nâng sạch tha ta sạch ta sạch mù lệ bạ tiệt và lành chăng tiệt sẽ thoa bỏ ra tao e ca sạch cung pha sạch hệ tha và dết nị xây tị nâng bây giờ mà xa mốt và ông có truông sống đài nơi xa nam và bạc tục bố cứ bảo ở đây sẽ thả nợ sản và bạc tốc nâng chất ổn tệ ra bọc bình nó thế nâng hai cửa truông cuông nợ cao đau mà lục chư mùi đám nợ ai càng một đến châm nay ai nê bình để chúng ta có cả đạo mật nâng căng nụ đến từ đó nâng cận lại đến đây xâm rạp đạo nợ ổn tệ nâng tăng phi và lầm chẳng từ hai cô bán nâng bị nợ mơ khơi nợ ổn tệ nâng tăng phi đau mà hốt ở đó cho nè này ẩn tiệt rồi bỏ luôn chẳng tự mình khơi miên mà rực na mũi đầm để được nông ca cho ẩn tiệt sổ bay để mũi cứ ba khơi tại sao mà ba rồi bỏ để sao mà sao một nông của ba tre đây tha nội na ta sai mà rực đầy cho ẩn tiệt rồi bỏ luôn ở liền chẳng nè còn cần chẳng đến hay này bền nông của ba cho ngặt thiệt chủng bùa để sao mà sao một nông hơi cổ bạn đã tự mộc bản tịnh nóng cổ khơi bệ sở mà xa một đền đề cuồng nóng cổ đoàn chư nóng cổ bàn nhưng cực thai xa mà nạ ni đang chuyện nẹ lên nữ mở rực đại chuộp nữ ẩn tiệt đã bỏ dương dương đang xâm lạp nữ xa mà nạ ni nâng rùi hơi nóng cổ bàn dịch nô thiên đầm rong từ rồi bệ sở mà xa một chư vợ cha nâng từ bọn nàng
để truồng ao dịch thân nụ bàn bọn tay mình ai ao bởi lệ nụ thân nụ bàn này bạn này đã thân nụ đừng ai tiên dịch mau dần tăng bán bọn tay bị đẹp bởi lệ từ nụ thân nụ nó ạ bọn này thảo bị ọt thu từ vinh nhé nên đừng bị đẹp bởi lệ nụ bàn bởi lệ nụ con so từ nụ cổ nè con so nắc xa tại lệ cho nâng lệ cho hạt đôi thả nè nhưng rồi những ánh miên à ca đó tiền đôi chỉ à những đôi hạ đôi thảm miên nó bình nhiên đại có thể cho tôi tiền đã hay được nông cả đại pe nô đại tiền cọt nông của bạn đạt nô cho nâng hơi của miên nâng à ca đó đôi chỉ bài này chẳng chuẩn đi tiền pi miên tự mọt đồng hồ chạy mau cùng pi mọt cứ để cho nơi nó cứ đòi lộng bà cài nè nâng tượng được nông kia nụ đá đến nâng bộ phụ này bọt ra bọt cột nâng có ban nè để dây tự can nâng bày đá thay bày đá ra bọt dương tự đánh ấy đã mấy thả tự đánh xa nâng ấy của dù mà lại ta ở miền rừng ở quay rưu của miền hai đầy đế rưu nâng ca đề được nông sổ máy bê nụ đá đến nâng miền đá ra bọt năng bộ phụ này bớt để lại bộ phụ ôn cử năng phía địch dưa là bỏ công cả đại phần nâng nè năng có ban bởi chuôn kê từ tiền đòi phía tha mình yêu con tiền lai con ai cho từ cánh nè sống nạ là bỏ bảy đa con ai mơ mơ chẳng mà nè nó cứ nói khi nghe căn dốc nu dốc lu như tiếng chữ nâng có ban khơi nâng bảy đa nâng ai cho nữ à cả ra hạt đôi thả nâng bảy để chẳng để chụp ni tự mọt để hồ trên mộng vì mọt ấy chỉ đau chân tử cứ nợ cả ra nâng có ban cái tay bỏ ra này bỏ con chỉ bài trà mật là bỏ bảy đa bỏ bụi dương hơi nè kinh chẳng á nâng kinh đó bên sapa sam bồn nên anh chẳng con đang cùng bờ nè nâng có ban nè dịch nữ thân ưu để đồng bệnh đồng rong tựa rồi bệnh xa xa bốt nâng hơi của bạn nâng cho nữ trấn miên á ca rác đô chìa nè bày đà nâng phong đài nâng cứ đòi ông nà đi bốt thiên lục hiệp nâng chẳng tự nực nông bê nô đại tiên miệt đà rồi bọc bụ kê nâng của bạn kết tử tị ta hai đồ quay bạn chìa miệt đà nâng bốt rồi bỏ dưỡng nâng nàm tư du mà lai nâng có bạn non con và xa bảo an đồng bệnh nè nâng ấy nè tự can tin nô tin nâng bê đại tựa đo nâng của bạn khơi nợ chân tầng óc của mẹ vùng bay nè nó ảnh cho sầm căng để biết là cả đã được đấy nó có ban kết tay chân tầng đi cho dịch nụ đập rong từ đầu bọc quần áo nó nâng về đại cận lấy tới của bạn khơi tới sầm à sầm bột chim mình cha nâng từ lực đại từng pì nâng sai là giặc lang tha nẹt từng lại cổng nhang bay đa rồi bỏ dương ao vị nia la được này nè bọc bụ nè rồi kia cổng nhang bay đa rồi bỏ dương ao nè ao vị nia được này nâng trong này anh ni câu cả đạm mật nên bệnh để cho ta câu cả đạm mật nâng ban lưu sầm lên nâng có cất thai dương nâng vị đề hỏi nó dương nâng vị đề hỏi nó vì pro bộ rõ nít chưa ở bọc mấy rồi bỏ dương bộ rõ nít chưa ở bọc mấy rồi bỏ dương nâng về để ban nâng sạp nâng hỏi nâng đã được nông cả đạm bệnh nô nâng cột của bạn kết tử tiên tha nâng ca sạp lạp rồi bỏ dương dương của bạn thuở cam đột nguồn ngô nâng sống bay tại nâng bộ phụ bọt rồi bỏ dương của bạn kết tha ca vị ni hơi cha bộ phụ dương vì bộ phụ rõ nó cứ chia chỉ ta rồi bỏ dương nâng bộ phụ dương bạn thuở cam đột nguồn ngô na nâng tượng này bình công cả đạm mật nâng bạn thuở nâng mê ta chật nâng tông tha nẹ ni cứ chia ở bộ mấy rồi bỏ dương nâng bay tại bộ phụ bọn ở đó bọc quạt nóng của nhang mê ta chất ở cao lang tha nẹ ni cứ chia chỉ ta đó bỏ dường nhang nâng mê ta chất thì cứ miền ca nằm sai nâng mê ta chất ở bọc luôn tơ kia nó đại thì nâng sẽ thay thì đa để chia biệt đa đó bỏ này nâng bọt nâng xoắn bọt xoắn ở xa tương lai nâng bọt bằng cao tương lai nâng có bàn giấy tha bụ nẹ nâng bọt thân ưu nó trao hơi xông cầm át tục bày đa đó bọc xong đâm bày ỏi bày đa đó bọc xong nâng ọt tục ỏi ỏi chạm màu nè vì đôi thể được nông cả đại bì nội đại đến đại niên bàn kết đối này cứ để trong miền đây dịch đây tha đại niên cứ chia bè đây ở bục cồn môi thật được nông bồ tát sát na hai bàn nè nhưng cổ rốt nơi bà sâm a sâm bột nâng cử hạ đôi thả nâng chia bày đa rồi bọc luôn chẳng nâng cổ ban nâng ao nâng xoa bay rồi bọc luôn bà bọc tiền bọt xoan ở xa nâng bọt bằng ca rồi bọc luôn nâng ai xông khám áo tố chùm bộ nâng bà sâm a sâm bột nâng ai đòi chập nâng rồi ha chẳng tử nâng tượng nâng
đừng kia cả nạn nô tài đến đặng bè sơ ba sàm bột nâng bóng truồng bàn triệp nở chất rồi bỏ bụi chân tổ ngọ nô tiền đòi nâng quân này chiếc đổ tu tuân hai nâng tư bóng nâng áo đạt nụ cho bàn chân tổ ngọ nô cổ bàn đạt nụ hai cổ chỗ mà thoai bằng cung bè sơ ba sàm bột chìm mẹ cha nâng xôm áo bóng nâng áp nữ tố áo nâng tham bộ bật bóng đo chùm ra xôm bóng áp nữ tố nụ áo chôm bóng tương lai phong nâng hai cổ bàn nâng châu tổ rô cạn lai tôi sang cô đã bày coi nâng cổ bên sông an sang quân nâng bóng trung sông đại tiện thôn pi ở nục bọc pi cả tha nâng chuyện đào ông đo bọc bụi này chôn từng ngõ nô nâng ngay nực nóng quỷ lia chọc nở bệ thua mà bị xe tê sna nâng nê prien để chmô tha câu cả đạ mật nâng nè prom tiền bót nâng con và xa nâng cử nè ban đo hơi nơi sao ta ba tê phò nè cứ chìa nè nè đài nè mình cầm ra to từ tì tù tì nâng từ nè mình cầm ra nâng tại đâu nâng quân để chiết nâng đợt tì ấy xây xây nâng cứ nè cứ ở miền tù tì nè cứ ở miền tù tì nâng cứ nâng ăn tạ bánh chạ tiệt sở máu nâng sao ta ba tệ và lệ và tất thả hệ nâng cứ bộ quân tưởng ổn nô tên nâng sông bay để bót nâng sông bay để con và xa sông bay để khuôn ai nâng cổ bàn đòi hỏi nữ nâng sao ta ba tệ phò nâng cổ phòng đai nâng hỏi được nông bê chia bệnh to tên bê sở má xa bốt nâng cổ phòng nâng trạch nhị môn tự bệnh là ba xong rạch qua được cạnh hỏi nâng cổ sạch dương tự can vị hi kia nô ai cổ bê hẳn nâng ban tu su bóng tha bộ phật bóng đòi chậm lại ngày ní bóng sạch nhị môn từ na nhận về sự mà sản phẩm nâng bóng có cho lời tháng mà điều là nó ngày ní tập tha quyết tự can sống lại rồi bóc cọc cả đạm mật nâng nón cơ su từ ti để bộ phật bóng đòi chậm lại biến để chúng ta cọc cả đạm mật nút tự bóng thưa ao chuyện nhẹ chọc thưa cam cư ban nà tỷ ba thời đứa nè bây giờ mà sao bớt bom nên chờ lời tha ở hà nội này biết để chúng ta có cả đạm mật nút miệng luôn chưa cầm rộng đọc pram nhà miền luôn chia cầm rộp đọc pram đó nàng cứ nàng ăn tắc pan chắc tiệt sờ mào nàng miền luôn chia cầm rộp đọc pram để nè chuyện này đòi hỏi nữ sệt thiếp mà nhỏ nhỏ nè trên đọc pram nó cứ con từ sao bộc bơ con say con pro đọc bạc luôn con đọc bạc luôn bộc bơ con sao bộc bơ rung chỉ mùi nồng quạt đấy nó cứ chỉ một tháng nàng ăn tắc pan chắc tiệt sờ mào nè rung từng luôn được anh cứ ban đòi hỏi nữ nữ sao ta pa tê sau ta bắt đi phò nâng sau ta bắt tệ bà lê bà tất tà hệ tiêu chỉ nệ tăng hói nực nông sau ta bắt đi phò bồm tiền khuôn bồm tiền con rồi bọc khuôn bồm tiền con và xa rồi bọc khuôn lúc phòng ấy chỉ nệ mình nhọt nhò nâng chỉ nệ ó hói nơi dịch đây sáng sáy nực nông rốt tàn ạ tiền bấy chỉ nệ mình thua nơi cam cứ bà na tệ bà nốt to to từ tịt nụ tê nàng ấy từ được nông sau mai phụ bị khổ nông có ban cạp tù nông từ bỏng tiền tham bộc bật bỏng đòi chậm lại hơn nè tiền nông miền phía để chia tao miền thế bỏng nè bây giờ mà sang phần trang miền hai nông bị khổ từng lại nông cô su tự tiền thả niên chia cổ ma để cá được nông tự cô sẽ thay mà nè ta niên nông ban sau mai sao ta phát tiền phải hơi được nơi nè chẳng tới bộ bị khọt đại bàn đừng cái ca son tận địa cái gì phía dưới được bỏ biển bay để chúng ta có cả đặt mặt bàn sau đây sao ta phát để phá được nông ca để luôn được may tăng bị tội một mà lại nè chỉ nè tăng hai nơi nông nè sao ta phát để phá nó tăng bị may nè tăng bị may màu nâng nè hỏi nâng của ban tự can te rồi bỏ ni biển để chúng ta có cả đặt mặt nâng hai à ca sai nơi chữ bụi nâng biển để chúng ta có cả đặt mặt nâng rồi hô từ đó ban bắt tầm an một bên nè nâng hai niên nâng của tư xoa mây nâng prapra nè nực nông phía sau và lấy lô tha prapra nâng ori dạ ca và này tha niên chôn non thnu nâng non con so mơ non đụng bền mơ non sno mơ non mình tẹt mơ nâng ban áo đâu và thổ tầng ngon tự biển nè bố cứ từ nơi gà sai chữ mùi biển nâng anh cứ đòi biển nâng anh prapra dân nâng anh prapra nực nông đang chuyện đẹp bầm ra rồi bảo biển bơi nâng á này biển bơi nâng để nâng từ nào vừa quân nâng anh bầm ra đào dọc nửa cương sơn ta quân tương lai đại miền bùi miền lũng bơi như thế nói chuyện đau hai cậu ba nè từ can ti nâng bỏ hạ nơi chỉ vật sát nâng vô cứ từ đạn nơi gần tiệt nâng sát đây chỉ đau cái đây đòi ca thư ba na tỷ ba nên nâng sông vậy tại sao ta ba na bộ quân tương lai còn nơi tai nè còn nơi tại thư ba na tỷ ba nè bụi khẩu tận lại đừng xú thả ta nêu nước bán xong lại sao ta đã ai tăng bị mây hay đấy thả nè
niềng đại tận nơi ở sai chỉ mùi biển bảy tai chưa bục cua sao ta ban đầu bục cua này hay đây ban ta tận nơi chỉ mùi biển bảy từ biển bảy đang pra ao này vừa nơi pa na thì bạn rùm giang được này nâng tới bảy đường biển bảy phía đó để bạn snap nơi bộ phụ bị họ tặng lại để lượt lang tha ta bảy sao ta ban đầu bục cua tặng lại nâng còn nơi tại tôi pa na tại bạn đại rứ nè từ bề sao mà sao phật nó bỏng dương bọc nên nó có bàn tra su nó bị khó tặng lại tặng từ nên chỉ có tặng lại cầm tu nửa đường rồi nó từ bỏng tra tham mà đi bị khó tặng lại bề sao ta pan rồi mấy mình thưa bà na thì bà lại bàn tay ca đẻ niên bàn thưa đuổi chay bị pro bàn cần thai dương nâng thưa ta bịa xoa may tay phần non bàn tay chất ở đầu bò niên cứ mình miên bụng non nè trong ao xoa may rồi bò đã bỏ luôn nó càng dốc nó cương là bà hai chỉ vật nó tới bàn tay hai để điện là ba tôi giờ này cứ thua từ tam nâng tiện nè tam tiện là bà xoa máy đau ca từ can à say nè chỉ mũi nâng xoa máy bàn tay mình bán thua được ba na thì ba mình biên bấm nó mình biên nâng chất của bật tư nó không ca biết biên nâng thua được ba na thì ba nó tế nâng chân ca để ba tay đè nâng mình biên đầm ba nâng tham tư nó có mình ai nè nâng ao tô đòn nè để can được tham tư nó ban dạng ná để cho mô thả ba rồi mới mình biên đòn nè thua nè mình thua được ba xong bây tại nóm nợ cương và hai tiền lai tên tự biết nó chỉ đăng đang tranh tự áo vì bố tay mình biết nợ ác của xoay là chết là nâng tư bệ đủ miên bởi viện nâng bong nè trông ra xong và các nó xong đai nợ bởi kia tha nâng bong trong xong đai tha ta nằm hệ chê và nô nè xa hạ lấy dạng pha nệ ta vị sang nập và năng nâng vị xa mòn nâu hê tệ nạp thệ bạp băng ở cọc bà tàu nè nâng cứ chọn xong đai bởi chê nâng để tiện tôn ông vi bệ kia tha khẳng đám để bọn trung sầm đài tha nâng ba đồng ba mình miên được nông bà đại tế nè bố cứ đồng ba mình miên được nông bà đại tế bố cố có bây nôm vô tham bư đòi bà đáy tham bư nó có mình ai chếp cho tự nông bà đáy đại miên đồng ba bàn dạng nế ba bà đồ mến mình miên đó bố cố nẹ mình thua có gian bị sao đại nè cứ chăng bệnh trịa tha nâng mình miên bố cư bố cư chỉ sao ta phán nào bố cư nè cư chỉ nét để miên đáy mình miên đồng bào nụ tê nè anh chẳng tới thân nam bư nó có mình ai chếp cho tự bán nụ tê nâng bị rốt thật thân nam bư mình ai chếp cho tự can ba đáy đáy mình miên đồng bào bà nụ tê thân nam bư nâng rộ mên nè mình chếp cho tự nông ba đáy đáy mình miên đồng bào dạng ná đầy chứ mô thả ba có rộ mên mình miên đó bố cư nè mình thừa ba xong bây để nó cương bà ha tương lai miên thân nu nâng chỉ đạo chánh tự ai được này có vật men nâng tay bạp nâng cổ mình cho tự tam chất là bọc bọc của nu nâng đôi chỉ nam bư nè mình chỉ đẹp chỗ tự can ba đáy đáy mình miên thân nam bư được nó đáy nè chân ba nâng được nông nhà bè kia tha đại bàn lược lang bà ma pi kia tha đại tiệm tôn khnien nông cụ thể đôi chia bờ rõ nẹ viên nâng thân nam bư đừng mũi đôi chia bờ rõ nẹ nè miền bàn đáy đại mân và lạc tại đòi tham bư nâng mùi anh chẳng ca na bao bộ cơ nâng huy ở bóng nơi ông bờ báp nâng rư cơ thể đôi chìa đáy nâng anh mình miền đồng bào hai nâng tham bư nâng có mạnh á chếp cho tự trong nâng xa đây rẽ cai từng tự tam nè một đồng bào nâng bàn có giang na bộ cơ đại nâng chìa nẹ mạnh tây ó nâng ông bờ báp chìa nẹ miền nữ vô thì sao mà nè sẽ ca ra nâng nông ca trẻ ra nâng nông ca kết bị cha đó nâng giang này chìa rư rư nâng nông ca bộ bật tới đồng bày mạnh sát bóng được ba ác của sao tiếng lại nữa cứ chỉ hãy để ở đó nữ nàng phép chia này cho một cô đó vào xa được nông ca tệ đây vì cha đã ra rưu rưu hãy niệm nâng cứ ban sao ta tăng bị mê nâng chân tình nữ nè tia đó bà xoa mày nó cứ nè được nông chất được nông bụng non tham mình thưa nơi ông tư tam ở tam ở đây nó tí cứ thưa tự tam nè biệt đẹp ở đây nâng pra nè bình chi bố cứ khu nâng anh cứ chia sẻ trái chia bộ quân nó rồi bà nè nị biển đừng chẳng tới nè cứ thưa từ tam biển bằng qua rồi bao xoa mây bàn tay mình tre o được nông ẩm bờ ba rồi bao xoa mây nô tê đừng chẳng được nông đừng chết tì ao xa
nay bật thoát tê sna đã cứ tê sna và sa nê bờ hù sao ta bắt ta bà la tì nê ba bờ nàng sau nà cứ nâng bật đà này nè chôn chìa chá đến nực nông tì bật thoát này bật thoát tê sna nâng cổ bàn tòa hơi nực nông nà phê hợp chìa đây bục cua cứ sao ta bắt tê phò nâng chìa đàm nâng hay đó nực nông sau mai càng coi một tiết nâng xa tự biên nâng rừng ra tiết nè bù việc họ tặng lại nâng ánh nâng cổ bàn xoan tình yêu khá sập hiệu vì ở ấy nó đã chịu và đi xoay đi sao ta bắt tầm mẹ nè rồi bỏ bộ bộ priên đó ngờ nè bộ bộ priên để miên cọc đạo mật bởi ông tự bọt đường con bởi xa nâng hào sập hiệu vì ở ấy nó đã nè thôi ở priên đi cao được nông tự cố chịu priên mà đặt được này nè nắng bị khó tặng lại nâng ánh cọc cao nâng miên nó sẽ đầy xong sai đến hơi khó chìa nâng sao ta bắt tầm mẹ xa nâng ô bệnh sẽ giao kê nẹ ca rả nê nẹ nâng ê kê nê xa tẹo cổ lê nợ bọt tà tao tệ nâng ạm ta nâng ô bệnh sai ở vây rồi có thay dụng hiệu về ở vây để nó mà ao thì nâng cọc đã mất nâng bọn tiền bọt bọn tiền con bọt xa nâng bọn tiền nè khuôn anh nâng để bạc đó hơi là sao ta bắt được biết bọn sao ta bắt được phát bọn tiền nè bạn cao nực nóng nè nực nóng tự cô nè này bình đủ chân này đây nâng từ nực nóng sau mấy ngày nụt đáy đến cô bình sau mấy xam bốt nâng bọn nâng có bàn một chú phụ bị khó tặng lại có bàn ra nở rừng rẻ ở nụ thám mà đi bị khó tặng lại nực nông tay tạc cá chân tặng lại chắc chanh có sang trên đây bình chốc bởi thiết ở bà bà sà mà sàm phút bình yếm tạc cá sạp bạc tu sử phụ có bàn bật xa khí dân này thá bàn ở quấy chia đầy sạch nâng bàn ở quấy thua chia tức này chết đầy này nâng cứ nâng xùm nụ của bàn cao là ứng thích nực nông nâng xùm hay này bây giờ mà sắm bút vẽ em đặt kasapa nâng đã không biết sao bà lấy lục bàn sầm bài thái vì cơ quê ở tây tây kasapa tiệm bà lẽ sa thiên tự che tự giang sáng vị tiệm hành ta e cơ mà hàng sọ cắn nụ kháo nâng ít mà sa nâng chờ đau nâng đau thì được nồng về nụ đáy có nè bọn trung bàn và ca sầm bài thà kia nốt vào bụi chun nâng có bàn sầm bài nhiều tháng nâng do thọ mà nô sĩ là bùa lương nâng thua chỉ đầy sát cho bê lượng ngô nâng nâng tất đỏ thà nè nâng tất đỏ thà chân tới nâng vào bụi kia nâng anh của ba nâng bọc thọ mà nô sĩ là nâng hai xong tại đòi bê lượng ngô nâng hai có nâng bọn ta đòi ách nên đài nâng bạch ta đòi mê hai cổ bàn nè chắc lạc nực bạch nâng ái nực nông tì nô tai nâng hai gom bì kháng kháng cao nâng kháng mô cổ miên đầy ách nâng ái miên tiền bồ cư chìm mê tiền đông nâng ách mùi đông nâng cứ miên đầm lại bà mang mùi sai tên hề luôn nâng tệ ca co sang ca chát chai như đôi hai xong ra chai đòi lọ nâng cổ bàn nâng bạch xa khá nê tự tiết thà nè nực nông ca bệnh cho bệnh thiệt nè trời ca trọp cha ẩn ta ở bộ phụ dưỡng nâng lực nâng bộ quân ná ai thua chia bệnh thiên tới nó nè kịch nó thế nực nông xa mày nông tên được đặc đồng biến ổ tên mình sẽ thay chôn đỏ bọt mà nè của bạn bồ thái trong nâng ai thua chia bệnh thiên bà nâng tí đại bàn bồ chân tới nó của bạn nâng đã nâng bà đến mùi cao nực nông tí bệnh cho này nè bè nâng xa rây ra cực thiệt nâng hay nực nông cả nạp bên đồ nâng cô miên nâng phụ nẹ đồ cô nâng cô ba tê đưa tới đó sẽ thay nâng thai sẽ thay nị cất tay bi và mò trọt tốc nè mình a chia bật hiên nực nông phải chạy đầy nị bàn thế nè chỗ này ai sẽ thay cho nó bọt nâng đã trò mùi cao tớp xong phơ chia bật thiên nè bịa đại cát là nên đó nè những bịa đại khôn bàn nè nực hơn chân tới thiên vừa buồn để chôn tương lai thiên hơi sẽ thay nực nong cong bầm tiếng sẽ thay để nơi chôn ở bọt đứng cứ sẽ thay chia sẽ thay đôi khnề nàng hay đó là sẽ thay nực nong tí cong nước bàn lư vừa buồn để chôn tương lai để bô giang nông thả dương đừng thưa chia bật thiên nè có ban đã trót bao màn pi cao tiền nực nong tí bên trong đấy nè bè sợi đã cất thiên chân tới ấy sẽ thay chôn ở bọt có cất tha dương chỉ đẹp thôi chưa vật thiện nè đất đai cũng đẹp thôi chưa vật thiện nè sẽ thấy cho nó bắt có ban cận ta nè dương đường đã trọp vào màn bày cao nè tầm bày hai ta nâng khuôn nâng án chọn nè chọn thôi chưa vật thiện lực nông nâng ca chlon nè nè bè thiết tổ chết đây nè
long na nữ bệ chế đầy đai đồng con nữ nếp bệ xa rây rực thiết ở bò bệ xa mạ xa mạ xa mạ xa mạ xa mạ năng tiên hay được nông phí nữ nè lên xông bay tại sự thay tiền phí nè tiên nữ ai bằng cao nữ trom nè bố cứ bằng cao nữ trom để mên bà mẹ nà ca rạc đủ chân tiên xông bay tại sự thay nữ nông krong nâng rổ hốt bán đạc nữ trom nông bà mẹ bà bay cao nâng sự thay chân ở bọt nông của bán đạc rổ hốt nó bằng buôn cao đến sự thay nè cô bà bố tha dương đạc đọc cao ta đang cái điện nhưng sẽ thấy cái nông thái dương nó đạt đọc cao nâng anh trong nạn được trong pin đồ đài tiền nè nâng sẽ cái đây bộ cái trọp sập bàn nâng anh của bạn cao lang nâng nè trọp từng họ nó của bạn và có cao lang được nông tin nông tin đời nâng nè sẽ thấy tiền pin nâng nâng để miền trọp của bạn sang phần này nâng hơi có được nông cái nạp pin nông tin nâng quạt của bạn nâng bộ thẻ dương nâng vừa trọp để miền của bạn phần này hơi sôm vừa chia tia xạ đó bao để chết đây nè vừa chia tia xạ đó bao chết đây từng họ khi anh chân từ nát nâng chân từ nâng được nông cái nạp pin nông tin nâng hơi của bạn nó bớt rồi bớt luôn nó miên của mai bằng bờ nè nâng con và sao bằng bờ nè nâng phe để dìa nâng anh à từ bậc cô là nhà từ bậc cô chúng cô nâng bờ thề để chơi đầy nè bờ thề để chơi đầy nâng anh thế nè nâng đào nè nè đào sẽ thấy chuẩn là bọt nâng ạ nâng cứ bồ chia nè cứ bồ chia tiền nâng bọt bằng cá bồ chia tiền còn và xá bồ chia tiền bộ bốn đó bệ thế tụ chế đầy năng to tự tìm năng năng cho tại đương hai đền năng cổ nực nồng bên nội đại tiền phụ nè nực cô có ba lượng sẽ thay để miền pro cả đây nực nồng chân là bọt năng ao thua chia và thiên tự đòi cả bồ chia đòi cay lấy đến hiện đã nơi bộ bốn hiện đã nơi côn bằng cá côn và xá đến nói sầm an thả nè nâng ca thua dẫn đi hơi cổ nâng nạ thoai luôn nâng anh cứ chỉ tia sạc nâng rồi bọc về thiết tôi chạy đây nâng về chạy đây nâng chân tư nâng hay một bụi nẹ nụ cổ nâng cổ bàn kết tha đầy cho mọi tha chạy nẹ miền trọc xong bát nợ na có ai xoay dọc nợ trọc xong bát nâng bát đai còn ta sẽ thay chút nợ bọt ní prom chẳng bọt nâng bẻ đi dìa để bàn bởi cổ luôn chung bó chạy đây sẽ thay nị anh prom nạ xong bọc thua chia và thiên nực nông nâng ca thua bọn xong này chết đầy nè nè ở trong lực nông bản đa chân đang đọc rạp môi nè đại bàn thôi chỉ tia xa là bỏ chết đầy đôi bà ca đổi chân này nâng bản tay có miền phụ nè được cô nâng cổ ba thôi được phụ quân nâng áo chỉ nè bà co phao chỉ nè rươi rươi nè được nông sạch đầy chụp ra nâng xông bay đại bàn hơi có dạng này đổi chân này có báo nên thêm tay bà phụ quân có nơi tay nâng bạc đập bát rồi hốt tốt đo ô nê dụ chỉ vượt nâng chân cơ bản năng cho tệ trả bị ảnh tập hiệp này mà nấu năng cơ bản tới bờ đê sinh thị được non tham tiêu và lô năng ấy chôn năng cơ bản vừa lần tô được non chuẩn lo này bây giờ bạn sang một mũi bọn hai thêm hai một đo nè được non put tập ba này nè bây giờ bạn sang một này dương năng cứ phe đi dìa rồi bao sẽ thay năng cơ bản cho tệ năng mở cao được non tơ câu này sẽ thay mà nét được non cong được non cong đi trực cử năng này nghiên cơ bản nè nơi sao ta phát để họ nâng tăng tại nã nơi chưa của ma đại ca nâng mơ mà lên nâng tại nã niên nâng ai chưa đẹp bao hai nơi sao mà tật thể bực cua nâng hay có nâng ca và đệ sẵn thị đó ba sát tên đại nã nâng nông cả nã pì nô nông cổ nã miên sầm bài hai thiên đôi chỉ xoa mây đó bao niên của ba tật cao đất ma lấy nâng nông tật cô này nâng pin mà rằng chân tư nâng hay dịch đây này hai để cho chuẩn bị ni nã hai mô cộng bì ở đất để chia nâng tơ bao của mà để ca nâng khơi nâng bờ đó để chia biên pre nâng non xa từ lụ hai nâng con đầu cô nâng nông xa nè này trong nè trong đi chỉ cương chân tới cổ khơi nâng cổ miên sùng quan nè cơ sùng cọt nâng lơ khnien nâng khnien chân tư nè nâng chân tư nâng tơ pre đồ miên bờ phiền nâng vọng trung sầm đai tha sẽ cây sầu lá như đồng bền cao lang đau à say nở hai pi bờ ca nâng từ tì mùi nâng ánh bọc bê nì viết sạ nâng bọc bê nì viết sạ nâng cứ đòi nâng hai tài nè khu nâng ánh đến bàn nè sân xăm nè bàn nâng sân xăm hơi một nâng ẩm bì càng môn hai tha nâng bọc bê viết sạ nì viết sạ nè nâng cứ đòi hai tài khu bàn sân xăm một hai ẩm bì ở tay tài chiệt
nâng tì mũi tì bí bà chốc bà nạ hệ tê nạ uý đòi bà giáo nữ nông ca tùm nục bòm rong đòi khỉ nè anh chân sẽ đây sẽ lăng sẽ đây sẽ lại hà đòi cao đòi khỉ nâng cử ca đòi hai bì giá nè nâng vọng mình xâm đang thà thưa bôn chủ mũi khỉ nâng bà bà thà nâng cao chủ mũi khỉ nâng cổ tế nâng ca tùm nục bòm rong đòi khỉ nâng khỉ áo ba nâng khỉ nâng cổ tế nâng cổ phòng đài bằng thái viết chìa nà chồng nội mũi để dương cùi kết vị trà ra nà thà đừng dạy cái đây xa cái đây xa lạnh đại cao đò khỉ nâng khỉ bê khát bê bôn bì ở tây tài chiến nâng ai xâm xoam mô chỉ mũi khỉ ai cao chụp khỉ nâng nâng cổ mền nè nâng cổ mền bằng thái mình mê tầm ọt nụ tê có miễn bằng tay mình mẹ từng ở một tí tí bí nói ca nâng bà đo nó bởi giao cho cái được nha đôi chia bài xâm lo nâng đại ai đo cái được nha đây dạng ní thà bà con thà nâng bàn thế được nên đôi chân này nó có thể bằng tay đại ca con vô chật được nha được nha ấy dự đoàn cái đây nâng đòi ca khơi cái được nha bạn để bà đo cái được nha dạng nào cái đấy vừa đo nổ bạn này sai nè đại ca sẽ lành bình chật cái này dạng ní chia đoàn cái đấy tới nè anh chẳng dịch đây xin hà đây bà ông trông xâm đáy nó cứ đòi hai miền bì giang miền bằng anh này nè hoàn tăng chia và tề mê tăng úc và làng quét nằm dạ tháo tờ kề tệ nè rùm rùm khní nực nông ca môn mũi đòi ca bộ phật hói nâng ổng phí nực nông phát bởi gió nực nông xoay phát cho bọn mũi đôi chiếp ca chú nâng đề ca thay ổng phí tức bố á sai nực tức được này ai nè anh chân sẽ cái đây sẽ lanh đề bệnh đồ biên bệnh bảo ổng trung lực làng nâng cử nâng ai hết để sân xong bộng bì nâng ạ tay tạ ca nà tư chìa hết nâng ổng bạn đi sai và thay chụp nha chân đi chìa rươi rươi nâng hai cô nâng ca tùm nông bùm rong khen được nông xong hai ba chỗ bón chân đi chìa rươi rươi tư nâng hơi nà sẽ thay thị đa nó tiến đề ban tự canh tự cô đã bọc bệnh mà đất nâng đòi nâng sẽ cái đây sẽ là hà tăng tỷ môn màu nâng tên sông bay tại bộ phụ bọt rồi bọn em để cho ta cho tệ cha hai ông phi tiêu lộ mơ để xâm thị được nông tây này những nước của ban đòi ca sân xăm nè đòi ca sân xăm mà khai ông phi bọc về chuyện nước của giá được nó ba nâng đôi chiều nước nông phía xa bà lấy lục ban xâm lạc xâm nai tha nè nè phía xa bà lấy nè lục ban xâm nai tha nâng bọc ta bè xa nè bọc ta bè xa tiêu bà lô cao chả vật thoa ta xa ê và có chăm mà hẹp bà đệ sẵn thương quân hằng sọc nè quân hằng sọc nâng cử bàn chỗ tệ chả ông bì tiêu bà lô khái mô bà đệ sẵn thị nực nông tế nảy niềng nâng sọ nảy xa dù bè xa tạng thạ nập bò tật thoa và dạp bà ta tê sang dê vẹ kì hắn ạ cả màng sọc nè sông bay tại côn bờ xa đó bỏ nén cọp cát nó nóng tí nục nục nè sông bay tại côn bờ xa đó bỏ nén nó nè nè sọ nè xa vô bè xa nè nè sông bay tại côn bờ xa đó bỏ nén nè để ban miền quê chấm ran hai ban cao hai tạt thạ nó nóng tí nục nục nè lúa tay chấm ran quê hai nè quê nhà bàn ta nè lúa tay chấm ran quê hai có ba thứ chỉ côn bờ xa đó bỏ nén nên ăn cơm ăn sọt nâng nâng cái ăn sọt có bàn bò hơi chịu cô ở sở phía để thắt được nông tiền đó bò niên nó cứ bán chia giờ con và xa đó bò này niên nè nâng ấy văn tê sạp bê nâng sạp bê bê tạ tí rằng chê tê giang bạc để chia kết quả ta xa cam mà xa nụp hiệu huyền nhẹ sao ta bạc tệ bà lăng bạc tạ tệ nâng chun tận ơ nốt bạc để bạc nở chê đấy được nông cả nọc nè tề nâng tề chợ nố nó sông bay từ chân tầng lại nốt để nâng bạn để bạt hơi nực nông cà nọ nâng cứ tạ tia chê tề giang bạn để bạt hơi nực nông cà nọ nâng từ ban nè từ từ ban nở sao ta bạt để phong bao ai được hiếp để cam được nó ai nâng từ ban nở nâng sao ta bạt để bạt lang bạt ta tề nó cứ ban đo hơi nở sao ta bạt để phong ta sắc cam mà xa đủ hiệu về nè đòi ăn đủ hiếp này cam nô được nọ nâng bố cứ đòi cam để ngon nó ái ban sần xa mọc hai đôi khi nâng ở chân lực nông bệnh kia tha nâng đại biên phẩm an lực lạc mọc phẩm an phần này nâng tì mùi nâng cứ viê chát nâng ẩm phơ bạp đồ phong nè đòi ca sần xa mọc nâng đây lõ nô phong viê chát nâng ẩm phơ tự bí để khuôn khu bộ phật để khuôn phải để bạp nâng chân cứ trời thả tì
tì mùi vì bằng chế nhóm bì bờ ba tì bì cư vì cha nữ nàm bơ nàng đại khuôn nâng anh miên bà thân á nữ nông ca ruôn nữ nữ dồn dư tì bây nâng anh nàng bà sân chia đồng đại dương nữ mình miên đồng bà tê nữ nàm bơ tùa bây chị đã nữ lực bà đại dạng nàng có đói của nàm bơ nâng mình ai chế đẹp cho tớ nữ nông nực nông bà đại nực bà đại tai bờ sân chia bà đại rồi bao dương việc bô pin từ đầu nâng cổ mò bay bay nâng rưỡi tham minh đồng bao ấy chưa đau cái ca đã tham bước tới đồng bằng châu từ nâng giang nam mình bộ cua để chia sọ bỏ ra tiền lai nữa nâng miền sao ta bắt để phò ấy chưa đau mình tây o nực nông ẩm bờ ba đôi chia bộ cua pia được cho tê nâng trong cả đã tham phiền bàn lực lang ở bờ thua một sầm đai miền bờ man bên này ca lực lang rồi bọc trong cả na bờ sầm đai tây biên ca lực lúa khoa khát giang nam sông khăn tay hiệp chia sai hiệp hay ở thôn pi đã sầm nạn đầy bệ thế ra nội tạng cơ bằng trầm tiếng nhân nhung bật bờ để sát sông bắc kinh bon đường chun bon đòi bệ thế ra nội tạng cơ bằng nhân nhung bật bờ để sát cơ bằng sông bạn anh một tân địa trời gió nực nồng bon nực nồng có sát sông bạc ca miền tây nhá cơ bằng cơ bằng sông anh một tân địa